Хьэнифэ! Сэ сынокӏуэ, сынокӏуэ, Жансурэт, сынокӏуэ. Мыр, мыр ӏейуэ къыттепкъутэрэ, Жансурэт? Мыр егъэпкӏэкӏын хуейуэра? Къыдыхьэ. Егъэпкӏэкӏ нэхъ хуеймэ. Дауэ щыт? Дауэ щыт, Жансурэт? Хъарзынэщ, Тхьэ, сызэрынэхъыфӏ сэ Алыхьым и шыкуркӏэ. Уэ си гуапэм уей. Хьэбалэ дауэ щытми? Хьэбалэ? А зэрыщыт хабзэм хуэдэ. Мы ӏэщым Дапщэрэ умыкӏуэми ӏэщым сыхэт, жеӏэ, ӏэщым хэт хъунщ аргуэру. Ахэр фӏы дыдэу зыгуроӏуэ. Сыт уэ уи хъыбархэр, уеджэрэ? Уей, нобэ сыкъэкӏуэжауэрам, Жансурэт, пщэдджыжь сыкӏуэжыну. Хъарзынэ псори. Укъэкӏуэжауэ ущӏэсащ жыбоӏэ пщыхьэщхьэмэра? Нтӏэ, сщӏэсам уей. Сыт Уи къэхъуа? анэм жесӏат, Толэ, сынишэ хъунуӏэ жысӏати. А, Толэ, нобэ къэкӏуэжынукъым. Нтӏэ, нтӏэ. Толэ, сӏэтым. Дохъэ уи фӏэщ. Дохъэ. Зрагъэхь щӏагъуэ щыӏэкъым а тӏум умыгузавэу. Уи адэмрэ уэрэ узэхэзгъэзыхьаура? Сишэ хъунуӏэ жысӏати. Хьэуэ, хьэуэ, ар щӏэскъым, жери. Нтӏэ уи закъуэ укъэкӏуауэрэ? Зыми укъиша? Сыкъишам хэт мыгъуэ сэ сыкъэзышэныр? Нтӏэ, Жансурэт, укъэкӏуэгъуэ хъухукӏэ, мамэ емынэм къеху жеӏэри. А? Жеӏэ мамэ. Мами? Емынэм? А, накӏуэ, дыщӏыхьэ, накӏуэ. Сыт жыпӏа? Мамэ щыӏэ жызыӏэр, мамэ щыӏэ жызыӏэр.